the show på det. Reit, ti'n digon sy'n lle pan dweud cheese a tren. Cheese a tren. Ni? Ie, gyda. Ie, mae mam yn mynd i agor efo i fynd ffilm. Ie, dwi'n help. Fi wedi gael o! Pwy di hwnna? O, un... Un oedd y ffion Pwy ti isio. di gael? O, wel, Fian, wine pack. Sa'n dweud ti'n gwneud? Pa'n gynnu nhw. Di torri yn y 1970s? Do. Dwi'n meddwl bod o'n torri ers cyn y 1970s, mae'n dweud. Ie, mae wedyn yn gwybod cael year oes yna. Na, dwi'n chweith. Rhaid ni dyna i weld o be. Dim ond yn gwybod y 1970s. Ond y 1970s. Tro nesa nhw'n i fynd ar draws y bont, ia? Ydyn ni gallu gweld y trên? A, dyn ni eisiau mynd i'r lan môr. Hampton, Smethwick Water Bridge, Birmingham New Street a Birmingham Rhyngwladol. Mae'r gwasanaeth hwn yn cael ei redeg gan Trafnidiaeth Cymru.